Aklınızda bulunsun. Yemekten sonra hemen yatmayın. Soğuk su ile ilaç içmeyin. Sabah bol su için geceleri az. En iyi uyku zamanı 22:00-4:00. Telefonu sol kulağınıza alarak konuşun. 17:00'dan sonra ağır yemekler yemeyin. Pekmezi portakal suyu ile tüketin. İlaç içtiyseniz hemen uzanmayın. Şeker, tuz ve katı margarinden uzak dur. Telefonun şarjı azalıp tek çubuk olup konuşarak 1000 kat daha fazla radyasyon almış oluruz. Öksürük için muazzam tarif. 1 adet elmayı iyice yıkayın. Kabuğuyla beraber küp küp doğrayın. Demliğe koyup üzerine 2 adet çubuk tarçın, 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 tutam karanfil ekleyin. Üstlerine kaynamış 1 litre su koyun. 10 dakika demleyin. Çocuklar ve kendiniz için güzel bir tarif olup içine bal ekleyip içebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.